Wobei, en Plan hab ich scho. Wir müssen grad David zimmern. Oh, Scheiße. Daneben ging's gehupse. Ja gut, da kann er natürlich a groß bauen, gell? Aber geht ja grad so aus. Ja, pass auf, die oane do. Den loss ich dann noch. Wenn du das so machst, was bist du jetzt? Dann bist du wieder tot. Ich glaub, ich mach's so. So, das war die oane Seite. Dann haben wir noch die zweite. Und wir hupsen weiter. Wo weit mach ich? Was mach ich denn? Oh Gott, ich Depp. Der Plan war so gewesen. Bleibt en wenig im Pond, oder? Natürlich. Es liegt am Schnaps. Über die Fenster können wir doch die Slabs hier. So muss es ausschauen. Der fix. Bin schon so besoffen, gell? Also, bei mir irgendwo bin ich hinten. Kann sich grad um Stunden handeln. Vor allem bei der Bauweise. Pass auf. Da Balken und da Balken. Bei die, gell? Die hemmer woanders immer gesucht. Hey, du, das is so hier. Wobei, wart emol, ich Depp. Hab ich do hinten e Brück gemacht, schee? Der blanke Fusch. Über die Ecke, schee. Über die Fenster hab ich gesagt, keine Brücken. Ja, dann kann der praktisch, wart emol. Da kann der dazu mache. Nein, kann nix. Weil der Mann schaut beknackt aus. Ja, stimmt aa nix. Den brauche mer. So, do fehlen uns grad noch die Slabs. Oh, Scheiße. Das heißt noch mehr hopsen. Sin die eingefärbt? Nix, oder? Oh, Kumpel, was sagst denn? Ich glaub, es geht, oder? Es schaut doch rustikal aus. Für e Museum. Okay, wie sollten? Drei Stück noch. Und die sieht noch. Ich weiß nicht, schaut das gut aus? Die Monique da hinten. Ich mein, zur Abwechslung mal was anderes, oder? Da ist wieder verbunden. Ein Detail, oder? Kann man das so lassen? Muss, oder? Aber das war jetzt die erste Seite. Ich hab noch eine zweite. Zu meiner Freud. Ja, wir hopsen munter weiter. Bis zum Erbrechen. Oder Mist, warte mal. Da muss ich grad da drum hopsen. Ich glaab, ich bring mich dot. Hey, do sin mer flott unterwegs. Hey, der Baum, mir sin gleich hinten. Okay, Leit, ich dät sage, mir haben's. Die Deck is komplett. Vielleicht brauch ich grad noch. Aber e Lamperl brauch ich noch. Wo war das Licht? Do is. Do is aa der Schlammattel do. Der geht aber net so. Wer baut so was? Hat er des gesehn? Do war er besoffen, der Maurer. Also gesehn, sein Schnapsrausch baut er krumm und schief. Do geht der Balken her. Ja, des stimmt schon. Do hinten wird noch des Lab. Aber bumm, jetzt passt. Pass auf, was hat er denn? Bei Dekorationen. Seht ihr das? Lauter so e Klump. Hier könnte man da draufstehen. Ich dät sage, mir nemmen so Bedrock-Blöcke her und stellen do was drauf. Aber mit der Bedrock hab ich net dabei. Aber ich dät mal sage, bevor mir des machen, werden mir pausieren. Wobei, jetzt brauch ich noch Schalter. Do krieg ich die Krise, du. Jetzt halt nochmal en kurzer Trip ins Lager. Den Schalter war net fordert. Bei der Viere. Sechs brauch ich. Welt der Mäktigkeit. Hommer. Wo is Mäktigkeit? Do rüm. Wart emal, irgendwie. Die klangen zwar. Wart emal, wie schaut denn von drum aus? Halt die legendäre Berghütte, gell? Eigwachsen. Wobei, ich sag da, es geht. Ja, ich seh schon, es wird was. Mit der Zeit. Mit Zeit und Geduld wird es dort. Aber ich weiß ja net. Mir is grad aufgefallen, aus der Luft schaut das geil aus, gell, mit die Bleme. Wenn du das drumherum machst. Damit die die Baam wieder wegreißen. Drumherum noch Blemegarten. Macht die was besser, oder? Ja, wir müssen den Scheiß wieder wegrupfen. Und Bleme machen. Wobei, es geht. Man, dann krieg ich wieder Ressourcen zusammen. Und den Rest mach ich grad mit dem Bagger. Dann is er gleich fort. Wobei, theoretisch kann ich das auch offline machen. So, wir setzen grad noch die Platten. Und dann passieren wir. Ah ja, den hab ich dabei. Alter, läuft schon. Do geht er. Do noch. Weil auf Dauer is es ein bissel lästig, wenn du die nochmal zumachen musst. So geht die von der Lurz. Und es ging, jawohl. Pass auf, Burm. Pause machen wir diesmal. Da rum. Der Feuerwehr. Wobei, die brauchen auch noch was, schön. Heftig, mach ich aa noch. Ich mein, zwei Platten hammer noch. Hey, mache mer kane halbe Sachen. Ja gut, das nächste Mal werden mer dann den Weg beleuchten. Endlich einmal. Jetzt sind mer vor lauter Bastlerei natürlich nicht dazugekommen. Aber da werden mer wahrscheinlich das nächste Mal einen anderen Baum noch hier pflanzen. Da so ein Klump weggert und nein, hier. Wo der Rest gleich weggert. Der Baum musste weichen. Jedoch. Ja gut, wie war er? Bei die Reise gleich weg. Und die Bäumchen mussten weichen. Gegen was Besseres. Wobei da vorn, da muss ich aufpassen, gell? Hätt einmal sich verdickt. Oder möchtest du vielleicht, wart einmal. Möchtest du Tannen haben? Da mal Tanne her. Probieren wir das aus. Da zwei Tannen. Und auf der drüben Seite noch, wo ich den umpflanz. Und vielleicht werde ich noch diesen Baum wegrupfen. Damit das Feuerwehrhaus ein bissel freier ist. Ich glaub, den kann ich stehen lassen. Aber der da und der andere, der muss weg. Die stören da. So, da zwei. Und da zwei. Und dann, bumm, läuft die Sach. Geht das? Das war die Garage. Für meine Feuerwehrauto. Das tät theoretisch leichten, gell? Okay, Leute, dann is so, beim nächsten Mal werden wir dann den Weg beleuchten und ein paar Bäume umpflanzen. Bis dann und Servus.